Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу. Лаҵарамза 26 инаркны рашәарамза 21-нӡа имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара ареспубликатә спартакиада. Ишԥамҩаԥыси, иарбан лҵшәақәоу иҟоу, заҟа спорт хәмарра хкрыла ишьақәгылаз, насгьы ашкол хәыҷқәа рхы шԥаадырԥши? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит ҳдырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара министрра абҩарҵәыреи аспорти аррақәранӡатәи зыҟаҵареи рыҟәша аиҳабы Аслан Ҭаркьыл. Џьгьардатәи абжьаратә школ абҩарҵәыра ааӡара арҵаҩы Леонид Ашәба. Аҟәа ақалақь атлетика хьанҭазы азыҟаҵаҩ, СССР аспорт азҟаза Ҭамаз Қәҭелиа. Зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳдырраҭарахь. Бзиара шәымаз. Аспартакиадахь ҳаиасаанӡа, нас, зегь раԥхьаӡагьы ҳазааҭгыларц сҭахуп аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа, нас, зегь ҳалаԥш зырхаз, агәахәара бзиа ҳазҭаз, Казани имҩаԥысуаз БРИКС ахәмаррақәа роуп. Раԥхьаӡа акәны ҳкоманда Аԥснынтәи, нас, уи иалахәын, ҳтәыла аҳәынҭқарратә бираҟ иаҵагыланы иқәгылон, уи, жәаҳәарада, зегьы ҳгәы шьҭнахит. Лкаақәак ҟашәҵарц сҭахын, шәгәаанагара саҳарц сҭахуп, нас, ҵакыс иамаз абарҭ ахәмаррақәа ҳтәыла ахьалахәыз, насгьы алҵшәақәа ирхышәҳәаауеи? Асовет Еидгыла аныҟаз, Аԥсны аспорт ҿиара ду аман, аха урҭ ықәгылон Қырҭтәыла еизго акоманда ахьӡала. Нас СССР. Ари ҳбираҟ кны, аартра аҟны еицырдыруа ашьапылампыласҩы Ахра Цәеиба делегациа алахәны ари аиԥш иҟоу хҭыс, ари хҭыс дууп. Убас рҳәоит, аспорт аполитика иадҳәалаӡам ҳәа. Иадҳәалоуп. Агәҭа аҟныҵәҟьа игылоуп. Ари политикоуп. 80 ҳәынҭқарра ахьыҟаз, ҳахьалахәыз, ари гәдурами? Ҳаззымдыруаз ҳара ҳрымдыри? Алҵшәақәагьы бзиами? Ажәахатәи аҭыԥ. Ажәахатәи аҭыԥ аанкылара, уи ус имариоума? Жәахатәи аҭыԥ ргеит. Ҳара дҳамоуп ачемпион, абокс азы ачемпион. Ҳара иҳамоуп аҩбатәи аҭыԥ згаз, ахԥатәи аҭыԥ згаз, актәи аҭыԥ згаз, ҳбираҟ шьҭыхны, ҳгимн рҳәаны, ари гәдуроуп, ари гәырӷьароуп, ари ныҳәоуп. Сара исҳәар исҭаху абри иахьа ҳарҭ имҩаԥаагаз зылҵшәақәа ҟаҳҵо аспартакиада, ашкол хәыҷқәа рыспартакиада, абраҟа иалахәыз, аиааира зыгқәазгьы абарҭ ахәыҷытә қәыԥштә спортшкол ааӡамҭацәа роуп. Абри аспартакиада иааӡаз роуп, аспартакиада зныкымкәа, ҩынтәымкәа иалахәқәаз роуп. Ари қәҿиара дууп, ари ныҳәа дууп. Ҳара ҳазхазҵаз Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, сгәы иаанагоит, ас иҟоуп, аха аамҭа ҟалоит, ҳара ҳҽеиҿкааны абри аспорт аус азызуа ҳазегь ҳаидгыланы гәык-ԥсыкала аус аназаауа, аполитикагьы ҽарҭынчуеит. Олимпиатә хәмарра, ара ас иҟоу аицлабрақәа адагьы сара агәра ганы сыҟоуп, олимпиатә хәмарра аҟны ҳбираҟ шәыршәыро ишахагылоу, аҭыԥқәагьы шаанаҳкыло. Анцәа ишәыциҳәааит. Зыҟаҵаҩык иаҳасаб ала шәгәаанагара ҳаҳарц сҭахуп, насгьы шәара иазыҟашәҵоз уи рхы аладырхәит, цәаныррақәас ишәымои? Аԥсуа бираҟ кны џьара ақәгылара уи даара аҵакы, ԥхьаҟа ҳазго аҵак ду амоуп. Апиедестал данықәгыло аспортсмен, аԥсуа бираҟ анаҳәо, игәы хыҭ-хыҭуа, илаӷырӡгьы аауеит, дагьарҵәыуоит. Уи аспортсменцәа зегьы еилыркаауеит иахысхьоу. Ҳара Аԥсны ахәыҷқәа рзын абра зегьы спартакиадоума, чемпионатума, абра иааӡаз зегь роуп абра аспартакиада иқәгылақәоз ҳҵеицәа зегьы. Даара ибзиан рхы аадырԥшит, жәахатәи аҭыԥ уи ус имариаӡам. 80 команда ахьыҟоу жәахатәи аҭыԥ. Ҽазны ҳанцо еиӷьны иҟалоит, аабатәи, абжьбатәи иаҳго, убыс аамҭа ҟалоит. Ачемпионцәагьы рацәахоит. Аха иҳагу хәыҷык аспортзалқәа роуп иҳагу. Ара Кәытиевичгьы иҳәон, аурысцәа ирымоу ҳамаӡам, ачеченцәа ирымоу ҳамаӡам, аспортзалқәа рыла зегьы хәыҷык ашьҭахь ҳгылоуп. Иҳамаӡам, ирҭахуп арагьы арс, иахьааҳго ҳамаӡам, иахьықәҳаргыло ҳамаӡам, дворец спорта ыҟаӡам. Ажәакала, аԥхьаҟа аус зыдулатәу рацәоуп. Аспортсменцәа ԥхьаҟа ицоит, уи азал аҟамзаргьы рҽазыҟаиҵоит, изҭаху усгьы усгьы днеины иҟаиҵоит. аҵак ду амоуп уи афлаг кны ацара. Наҟ ԥхьаҟа ахәыҷқәа абыржәы ицақәаз, нас ицақәо иаҳа ҽакала иқәгылоуп. Иаҳа хәыҷыкгьы ашьцылоуп. Шәара иазыҟашәҵоз, уа иалахәыз? Ҳара иалахәын, аха уи Аԥсны азыҳәа дықәгылаӡомызт, Елҟан Гәазава дҳамоуп, рекордсмен России, чемпион. Абра аспартакиада ҩынтә-хынтә далахәын, дшыхәыҷыз уахь Казанҟа ддәықәырҵеит, Олимпийского резерва ашколаҿы. Уажәы уахь сборная Россия дыҟоуп. Аԥсуа бираҟ кны дықәгылазҭгьы, нас Европаҿ дзықәгылаӡомызт, уи аполитика аҵоуп. Ҳәарада. Сборная Россия азыҳәа дықәгылеит. Ахԥатәи аҭыԥ игеит, бронза. Диааиргьы илшон, аха ижәҩахыр ихьуеит ҩышықәса. Цқьа дзықәгылаӡом иара ишиҭаху. Аха уигьы акы иаԥсоуп, уигьы ахԥатәи аҭыԥ, уи цәгьаӡам. Ари адунеи зегьы абеит, адунеи зегьы адырит, ари гәахәара дууп, ари дара рымацара ракәӡам, иахьатәи ақәгылацәа рымацара акәӡам, ари ахәыҷы ибоит, иахьа изызҳауа ибоит, агәыбылра инаркуеит. Абри аԥсуа абри аҩыза илшазар, ифлаг кны абри аҩыза аҭыԥ ааникылартә еиԥш абас илшозар, саргьы сылшозар ҳәа дазхәыцуеит. Агәыбылра зкуа рацәахоит, иҵегь аиааирақәа иҵегь еиӷьны иҟалоит, алҵшәақәа бзиахоит. Абыржә иахьа аԥсуара, Аԥсынра абас иҟалаз ҳәа шырҳәо, ишеизҳахо, ишеиӷьхо, зегьы агәра заҳгоит, зегьы азхаҳҵоит, ҳгәаанагарақәа убас ауп ишыҟоу. Нас, даҽа зҵаарак абри БРИКС иадҳәало, ус еиԥш ацәажәарақәа ыҟоуп, аиашазы уи са садгылаӡом. Ҳкоманда цқьа иазыҟаҵаӡамызт ҳәа ус еиԥш ацәажәарақәагьы ыҟоуп, аха ҳа ҳзы ихадаз аҽалархәра акәын зегь раԥхьаӡагьы иргылан. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп, уажәшьҭа аԥхьаҟа, жәаҳәарада, аус зыдулатәхо иаҳа еилкаахеит. Нас иҟан спорт хкқәак зынӡа ҳара ҳахьалахәымыз, иаҳҳәап, уажә иаҳҳәап, атлетика лас еиԥш иҟаз уа БРИКС ҳа ҳаспортсменцәа аӡәгьы далахәӡамызт, иахьынӡаздыруа. Атлетика лас азын иалахәын, аха даара иԥсыҽны иқәгылеит. Нас абас еиԥш иҟоу иахьа иҵегь ирҿиатәу ҳтәылаҿы аспорт хкқәа ус зыдулатәу, уи нас иаҳнарбеит уажәшьҭа аԥхьаҟа азыҳәан, аха шәгәы ишԥаанаго, иҵегьы хырхарҭақәас иалкаатәу иаҳҳәап, уажә иаҳҳәап, адзиудо, мамзаргьы абокс рҿоуп иаҳараӡакгьы амедальқәа, уи ҳаԥыжәара агама шԥаҟоу? Арuna, ари абас иҟоу аицлабра ус иааинрылсланы, мчыбжьык, мызкы, шықәсык зыбжьоу алахәхара ус имариаӡам. Хышықәса, ԥшьышықәса уҽазыҟоуҵозар ауп. Ҳара иаҳдыруазма ари еиԥш ыҟоу аицлабраҟны ҳалахәхоит ҳәа? Ари аҵыхәтәантәи ас шықәсыкгьы ӡом абри ҳшалахәхоз, аамҭа ыҟамызт. Аамҭа ыҟазҭгьы, рҽазыҟарҵон иаҳа атлетика ласы, ҳарҭ атрадициа ду змоу ҳәынҭқарроуп ҳара атлетика ласы, Санеев дуӡӡа Аԥсноуми, Костин иоума, СССР аспорт азҟазацәа, аолимпиатә хәмарра аҟны, Асовет Еидгыла аҟны ачемпионцәа, атлетика ласы атрадициа ду амоуп ҳа ҳАԥсны. Аҭагылазаашьагьы аԥхын, есымша аԥхарақәа ыҟоуп. Ара ибзианы аҽазыҟаҵон, аспортбаза ара иҳаман. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа аҟны аҽазыҟаҵара аамҭа аҭахуп. Аамҭа рымамызт ҳәа сгәы иаанаго. Ҳара иҳамоуп азыҟаҵацәа бзиақәа, Урыстәыла уоума, егьырҭ аҳәынҭқарра роума ирацәаӡам, СССР аспорт азҟазацәа ҳамоуп, уи СССР аспорт азҟазара уи ус имариаӡам, уи аҟаҵара ачемпионцәа ҳамоуп, аспециалистцәа ҳамоуп, аамҭоуп иаҳзымхааз сгәы иаанагон. Аҟәа ақалақь акоманда актәи аҭыԥ ааныркылеит ари аспартакиадаҿы, ахаҭарнак шәара шәоуп, шәахәыҷқәа рацәаны ҳацеиҩышәшарц сҭахуп, насгьы иуадаҩызма иаҳҳәап, аиааира агара, ишԥарыдыркылеи ахәыҷқәа рхаҭа? Ҵыԥх иаҵкыс сынтәа иаҳа ирацәан ахәыҷқәа. Аиаша уҳәар ами, аҭыԥгьы ҳамаӡамызт, абоксиорцәа убра апомост ргыланы аиҳабы дҳацхрааит, аглава штанга ҳзааихәеит, апомост ҳзааихәеит, Елиа Хагба дҳацхрааит, депутат дҳацхрааит. Ну, абас ҳаилалан цәгьала аспартакиада ҳахьӡеит. Аштанга ҿыци 40 шықәса иарымхәаӡацызт, ҩынтә ибылхьан ҳзалқәа. Апомости аштангеи ҳзаархәеит сынтәа. Ахәыҷқәагьы ргәы ҽакала иҟалеит. Иаҳа еиӷьны иқәгылеит, иаҳа ибзианы ишьҭырхит. Сынтәа аиааирагьы цәгьан, Гәдоуҭагьы акоманда даара бзианы рҽазыҟарҵеит. Калдахәара аинтернат ахәыҷқәа ибзиоуп. Цәгьала, цәгьала ҭыԥк ала ҳариааит. Ҳара хә-ҭыԥк ҳгеит актәи, дара ԥшьба ргеит актәи аҭыԥқәа. Ҳаԥхьа иҵегьы иаҳагьы ӷәӷәахоит урҭ, ҳаргьы ибзианы ҳҽазыҟаҳҵоит. Аха еиҭах исҳәар сҭахуп, аҭыԥ ауп иҳамоу. Адәахьы узцаӡом, аӡын ақәа ауеит, асы ауеит, аспортзал умазар ами, иҳамаӡам. Убра абоксиорцәа ҳрылоуп цәгьала, макьана ҳрычҳауеит, убра ҳаҟоуп. Ҳақәгәыӷуеит аиҳабыра ҳзаҟарҵозар залк, идуу залк, иҭбааҭыцәӡа, Аҟәа ақалақь акоуп иаҳҭаху идуу. Нас Гәдоуҭагьы урҭгьы нас ҳрыцхраап. Ҳҭибагап дареи ҳареи. Абыржәы хәыҷык-хәыҷык ҽеиҭакқәак ҟалеит, ҳақәгәыӷуеит аамҭа бзиа ҟалап ҳәа. Аспартакиада иара аҭоурых аханатә нас шәшалагаз шаҟа аамҭа ҵуеи имҩаԥышәгоижьҭеи, насгьы хықәкы хадас ишәымои аспартакиада амҩаԥгараҿы? Аҵара аминистрра аибашьра ашьҭахь ҳалагеит абри, еиҿаҳкааит, аспартакиада ҳалагеит. Иара убас арра аспорт хәмарра аиааира. Сынтәа имҩаԥысит 17-тәи ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Ари имҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Актәи аетап араионқәа аҵара ҟәшақәа рнапхгарала араионтә, ақалақьтәи аицлабрақәа мҩаԥгоуп. Убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылоуп еизго араионқәа ркоманда, убарҭ роуп ирылахәу сынтәа имҩаԥысыз ареспубликатә 17-тәи ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аԥхьа инҳартәоз ҳара абри актәи аспартакиадаҟны хә-спорт хкы рыла иҟан, иқәгылақәоз маҷын, хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла иазҳауеит, иахьа убас ҳаратәы иҟоуп. Абыржәы имҩаԥаагаз 17-тәи ашкол хәыҷқәа рыспартакиада 14 спорт хкы рыла ишьақәыргылоуп. Амҵәышәымпыл, абокс, зхы иақәиҭу ақәԥара, анапылампыл, аԥҟьаҭымпыл, атлетика ласы, ашахмат, ашьапылампыл, аԥсуа милаҭ хәмарра, ақәԥара дзиудо, атлетика хьанҭа, ақәԥара самбо, ашьапылампыл маҷ, ахыцыхәымпалла ахысра. Зегьы рхыԥхьаӡара иалахәхо есышықәса, абра ԥыхьагьы исҳәеит, рхыԥхьаӡара есышықәса иазҳауеит, иахьатәи имҩаԥаагаз аицлабра мҩаԥысит мызкы инарзынаԥшуа Аԥсны ҳҭақалақь аҟны. Ирылахәын 1204-ҩык ашкол хәыҷқәа. Ари угәы зырҳауа хҭысуп. Раион цыԥхьаӡа иугозар, Гаграа 194-ҩык ыҟан, Гәдоуҭаа 183-ҩык, Аҟәаа 196-ҩык, Гәылрыԥшьаа 134-ҩык, Очамчыраа 174-ҩык, Тҟәарчалаа 143-ҩык, Галаа 147-ҩык, даара имаҷны иқәгылеит Аҟәа араион, 45-ҩык роуп иқәгыла, аха уи контингентгьы маҷуп, уи ауп рыцҳарас иҟалаз, абас иҟоуп. Абри 14 спорт хкы, 14 спорт хкы реихшьаалақәа ҟауҵозар, актәи аҭыԥқәа хаз-хазы иуҳәозар, сара уажәы исҳәар исҭаху реихшьаала. Ааи, ааи. Реихшьаалақәа. Актәи аҭыԥ ааннакылоит Аҟәа акоманда, еизго 14 спорт хкы реихшьаалақәа рыла 440 очко рыманы, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гагра араион, 412 очко рыманы, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион, 378 очко рыманы, нас Галаа, нас Тҟәарчалаа, ахәбатәи, афбатәи аҭыԥ аргеит Очамчыра араион, Гәылрыԥшьаа, Аҟәа аспортплощадкақәа ыҟоуп, аспортзалқәа ыҟоуп, аконтингент иаҳа ирацәоуп, уи есышықәса актәи аҭыԥ ааныркылоит. Иаҳа рҭагылазаашьа еиӷьуп. Аҭагылазаашьа иаҳа ибзиоуп, Гәдоуҭагьы ицәгьаӡам, Гаграгьы ус аспециалистцәа ыҟоуп, сара абраҟа иалскаар исҭаху Гал араионуп. Абарҭ дара абри аспартакиада иалоу аспорт хкқәа ахәыҷытә спортшкол аҟны ишыҟамызгьы еиҿкааны убас иқәгылеит, иааныркылеит аԥшьбатәи аҭыԥ. Уи қәҿиара дууп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Сазааҭгылар сҭахуп абри аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа, зныкымкәа-ҩынтәымкәа иаҳҳәахьеит. Изакәи ԥсыҽны изықәгылеи Очамчыреи Тҟәарчали? Абас азҵаара ықәсыргылар сҭахуп. Изыҟалеи? Избан акәзар, иаҳҳәозар, Тҟәарчалгьы Очамчырагьы аинвестициатә программала ишьақәыргылоуп, иҟаҵоуп ахәыҷытә спортшколақәа, азалқәа. Сааҟәымҵӡакәа абри ихысҳәогьы сара иԥхасшьоит, аха ахәыҷытә спорт ҳаишьҭаҳамхыр, аспорт ду ҟалаӡом ахәыҷытә спорт уанахамҵгыла. Ахәыҷы ашкол аҟны алагарҭатә класс ҟамлар, иалгои ашкол? Урҭ иалгәыҟамзар, аинститут еиҳау аҵара иҭало аӡәы сыздыруам. Убри иҩызоуп. Уацхырц иамоу аспорт ду, уацхырц иамоу ахәыҷытә спорт ауп. Очамчыра араион, аԥхьагьы исҳәеит, уажәгьы исҳәоит, сааҟәымҵӡакәа исҳәалоит. Ахәыҷытә спортшкола аҵара ҟәша асистема, ахәыҷытә спортшкола аҵарадырра иадҳәалазароуп. Абаҩрҵәыра ааӡара абри еиԥш иҟоу, абаҩрҵәыра ааӡара арҵаҩи, ахәыҷытә спортшкола азыҟаҵаҩи абарҭ еимадазароуп. Ари асистемоуп, уи асистема аԥсахра ииашаӡам. Очамчыра лалаган ахәыҷытә спортшкола аҵара ҟәша иаадхны, иара аспорт хаидкылагьы иарымҭаӡеит ахадара. Уи шԥаҟало? Очамчыра, Тҟәарчал араион аинвестициатә программа аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, иргылоуп угәы иаахәо ахәыҷытә қәыԥштә спортшкола. Иахьа уи ахәыҷытә спортшкола аҟны ахәыҷқәа азыҟаҵаратә аҭагылазаашьа рымаӡам. Аҭагылазаашьа рымам, аспортзал аҟны аринг наганы идыргылт, абри ателевидение ҳҳәеит, апресса ҳҳәеит, зегь ҳҳәеит. Иҟалаз шьаиҭхт убри аринг шьҭыхны, даҽаџьара иургылароуп. Аринг ургылар ҟалоит аицлабрақәа анымҩаԥысуа. Убри ус иаанхеит. Иахьа аспартакиада аҟны алҵшәақәа уанырхәаԥшуа, анапылампыли амҵәышәымпыли аҵыхәтәантәи ҳадыркылеит Тҟәарчалаа. Иауеи, дыҟоуп аспециалист, ахәыҷқәа. Ҳамцәажәо ҳамҳәои, зегьы иреиӷьу ахәыҷқәа роуп изаҳҭо ҳәа, зегьы иреиӷьу ахәыҷқәа раҳҭозар, ахәыҷқәа дара рзын идыргылаз, убрахь иигатәуп, ахәыҷқәа иаҭатәуп. Очамчыра араион. Зхы иақәиҭу ақәԥара. Ҳара аспартакиада аҟны аума, иара Аԥсны анҭыҵгьы роума, абри аспорт хкы даара аҿлымҳара, аҩаӡара ҳаркуп. Очамчыра араион аспартакиада аҟны рхы аламырхәаӡеит. Азал ыҟазар, аспециалистцәа аус руазар, ареспубликатә хәыҷытә спортшкола аҟынтә аштат рымазар, Екзеков ҳәа амеценат иҟоу иҟынтә аштат рымазар, Очамчыра аспортшкола иатәу аштат рымазар, зинс аламхәра, аспартакиада шықәсык ицоит, ныҳәоуп, ахәыҷқәа абри ауп изызԥшу. Абри аҵара аҟәша иадызар абри ахәыҷытә спортшкола, убасҟан аҵара аҟәша иааизны иалацәажәон, лахь ирырҭатәызар ириҭон, изыхҟьаз рҳәон, аха сара арҭ дара даҽаџьара иҟоуп, даҽа хылаԥшҩык дрымоуп, ари шьыри, ус иҟангьы алҵшәақәа ҟалондаз, аха ари апрактика иаҳнарбеит, асистема аҵара аҟәша аҟны ианыҟам, абас алҵшәақәа ҟалон. Саҭамз, Очамчыра ахаҭарнак дыҟоуп, ҳиазҵаап, нас, изыхҟьаз ҳәа, нас, зегь раԥхьа игылоу апроблема далацәажәеит, егьыс, нас, азыҟаҵаҩцәагьы ыҟоуп шәҳәеит. Иаҳҳәап, уи аҵара аминистрра иадӡам, аха уаҟа азыҟаҵарақәа мҩаԥымсӡо спорт ахырхарҭала, егьа ус акәзаргьы, ахәыҷқәа ыҟаӡами, исзеилымкааит, иҵегьы проблемақәас иҟоу. Ахәыҷқәа шԥаҟам, ара рхыԥхьаӡара. Аха иалахәызар, хымԥада. Ахәыҷқәа ауп иалахәуп абри ишиҳәаз, абри аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, иара уи аведовый мацарак акәӡам, атлетика ласоума, ашьапылампылоума, напылампылоума, зегьы абас, ишышәҳәаз еиԥш, ишазгәашәҭаз еиԥш, зегьы аштатқәа аартны, иахәҭоу аҟәрышь роуртә еиԥш ирыдҵан иҟоуп. Уажәы Џьгьарда қыҭак адуп, Ҷлоу ақыҭа, волейбол, Кәтол, футбол, ашьапылампыл, абас ишаны, нас иҟоуп. Уажәы ари аҩыза аус аҟан, ауаҩы, нас, иусаҿ, иҭыԥаҿ дыҟоуп ҳәа, ауаҩы дцәыримгар, уи зинк иаҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагом сара. Ари, уала, нас иԥара иоуа, ижәлар азыҟаиҵозар, аспартакиадахьы уаҩы цәырымҵышьа имаӡам, уаҩы дцәырҵроуп, ихәыҷқәа цәыригароуп. Нас изыҟагәышьои, ахьӡ азыҳәан иҟаҵома, аспортшкол ахьӡҵаны ауафахәы уоуазар, ухәыҷқәа узцәырымгозар, уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагом сара. Са схаҭагьы соуеит аспортшкол аҟынтәи ауафахәы, нас ицәырызгоит схәыҷқәа. Нас алҵшәақәа рзгьы ҳацәгьаӡам, ҳабзиоуп, нас, ҳалацәажәозар иааиҵыхны, абри ахыци ахәымпали ҳәа ҳара ҳхы злаҳархәуа абра ареспублика аан. Абри аԥхьа зегь раԥхьа имҩаԥаҳгоит араион аҿы Очамчыра. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра, абри 2017 шықәса рзоуп иара ианалагалахаз абри ахыци ахәымпали рахысра. Усҟан ҳара ахаҭагьы изакәыз егьаҳамбацызт, егьаҳамкыцызт, ааԥхьара ҳарҭеит ареспублика ахь аспартакиадахь. Нас иахьазгәарҭаз абарҭ ҳаицлабрақәа егьи рҟынтәи, араион аҟынтәи ҳадырҵеит, шәҳазца Џьгьарда ақыҭа ахәыҷқәа. ақыҭа иааӡаз зымч-зылша иӷәӷәақәа ахәыҷқәа умоуп, ҳазца рҳәан, ҳаап, ҳамч ԥаҳшәап, мыцшәа иалҵуа агәаҳҭап ҳәан ҳааит. 2017 шықәса рзы хәҩык арԥарцәа сыман. Аицлабра ахьымҩаԥаҳгаз актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Ари актәи аҭыԥ иаанаҳкылаз зегь раԥхьа агәыбылра ҳазцәырнагеит. Нас араион ахадарахь ираҳҳәан, абас цхыраарак шәзааҵозар ҳҳәан, араион ахадара убарҭ ахысгақәа ҩба аахәаны Џьгьарда ашкол ахьы. Убри 17 шықәса инаркны салагеит разыҟаҵара, уа аҷкәынцәа рымацара акәӡам, агәыбылра ркит аҭыԥҳацәа. Нас аҭаацәа адгылара ӷәӷәа ҟарҵеит, ҳхәыҷқәа ирзааҳхәоит ҳаргьы рҳәеит. Ҟәрычлак маҷк ахә хьанҭоуп ақыҭа анхаҩы изыҳәан, аха ргәы цәкамыжькәа рхәыҷқәа иззаархәазгьы ыҟоуп. Ҳалагеит разыҟаҵара, ҽалаҳархәуан. Зааҩык шәымада? 18-ҩык рҟынӡоуп. Иара убра нас Очамчырагьы аицлабра ҳамамзи, абарҭ 26 школ иҟоу, сынтәагьы абри 17 шықәса раахижьҭеи Џьгьардоуп убри иахьымҩаԥаҳго. Сынтәагьы актәи аҭыԥ анаанаҳкыл араион аҟны, ҳааит ареспубликахьы, ҳаарышьҭит Очамчыра ахьӡала ахысразы. Ара ҳахьааизгьы иара убысҵәҟьа ҳақәманшәалахан, арагьы актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Изхысҳәаауа, абри агәыбылра зегьы икны ирымоуп иара ахаҭа. Рымч-лыршарагьы зегьы, ақәа ума, сума, агьхьаас иҟамҵаӡакәа, хыбра шҳамамгьы адәаҟан, анцәа ианыҳәаша, Гәыланӡиа ҷкәын Лиака, идагь депутат дҟамҵацызт, ари аниба, ҳҽазыҟаҵарақәа аниба, са абри шәыҵагыланы аус ахьыжәуаша хыбрак шәзаасҵоит иҳәан, ахыбра ҳаҵагылан ҳхысыртә еиԥш, убри аҩыза ацхыраара ӷәӷәа ҳзааиҵеит. Иара убысҵәҟьа, ари сара сҭалан исымҵаӡеит, избан, сызлагаз ауп, ахәыҷы иурҵарц азыҳәа уаргьы акы удыруазароуп. Ари изкхьаз, изышьҭхьаз ҳаплемианник доуп, Тимур Ӡиӡариа ҳәа ицырдыруа сахьаҭыхҩы. Абри акәамаҵамақәа идыруан, днеит Џьгьарда, ихәҭаз зегьы иманы, ахәыҷқәа ицсырбар сҭахуп, уара иусырбар сҭахуп, абри абасоуп, абри абасоуп, абри абас ихыступ, абри амашәыр шацу, абри аҟаҵатәу ишаҟаҵатәу ҳәа, ахәыҷқәа ракәӡам зегь раԥхьа изирҵаз са соуп. Уи гәахәара дууп, уи гәахәоуп, иузымдыруа уи ануҵеиҳәо иреиӷьу иарбану? Нас ҳаргьы гәыбылрак кны абас ҳҿынаҳхеит, иахьа уажәраанӡагьы абас ҳаауеит. Уажә сынтәатәи ҳлыҵшәақәа ишыманшәалахаз еиԥш избоит са сқыҭауаа, сыжәлар, са ҳашкол адирекциоума, ҳроноума, ишрыдыркылаз абзиара аганахьала ҳаԥхьа иҵегьы иҩбаны ишеихаҳҳауа. Еиҭахгьы убри зҵааран нас иахьахәҭоу шьҭысхыр сҭахуп, абри хәҩык-хәҩык арԥарцәа алоуп. Ҳаԥхьа изыҟаҳамҵар акәуи, хәҩык-хәҩык аҭыԥҳацәа алаҵан. Убри азхәыцра сымоуп сара, иалҵны иҟалозар, уаҩы еиҿикаартә иҟоуп, уаҩы еихеиҳартә иҟоуп. Избан акәзар, уеизгьы-уеизгьы ауаҩы имч зқәымхо ҳәагьы ыҟаӡам. Ари аԥсуа милаҭ итәуп. Ари аԥсуа милаҭ аанӡагьы иман, иахьа хәыҷык иныжьшәа иҟан, аха иахьа иахьышьҭырхыз, ишьҭызхыз абри аԥшь згаз аԥхьа инаргыланы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа убыс азыҟаҵарақәа ақыҭа цыԥхьаӡа иахьцо ауп, агород школқәа рҿы иахьцо ауп, иазыҟазҵо убырҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, икаҳмыжьып, ишьҭаҳхып, ари ҳаԥсуа иқьабзоуп, ҳаԥсуа иитәыз ауп, ари ҳаԥсуара иазнаҳауеит, еихнаҳауеит, иманшәалоуп зегь рыла ҳәа сгәы иаанагоит, абас ицоит иахьатәи ҳусқәа. Шәышкол аҿы шәара дзаҵәык шәоума абаҩрҵәыра арҵаҩыс? Баҩрҵәырас иҟоу са соуп, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс рҟынӡа. Шәахьӡома уи зегь шәхала? Сахьӡоит, избан акәзар, аиҵбыратә классқәа дара рҵаҩцәа иныҟәыргоит, имҩаԥыргоит абаҩрҵәыра. Сара исымоуп 14 сааҭ, ахәбатәи инаркны 11 рҟынӡа. Уа мышкы ҩ-сааҭк, х-сааҭк роуп иақәшәо. Убри аамышьҭахьы мчыбжьык ахь хынтә, 2-2 сааҭ ирҭагӡаны аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгоит атлетика ласи ахыци ахәымбали ахысразы. Урҭ убри аҽазыҟаҵара, убри 2-2 сааҭ исызтәу амчыбжь аҟны 6 сааҭк роуп иақәшәо. Уи амш цәгьа анҳақәшәогьы ауп, мчыбжьык адәы ҳанзцәымлоз, алкәымазар. Ушышәҳәала, аӡынра зынӡагьы мҩаԥыжәгаӡом, ус анакәха. Аӡынра зынӡа ҽа усуп, адәахьы ҳцәылартәаны ала даргьы удыртәаӡом, ахәыҷқәа цәырҵуеит, асаҟа зегьы цәырҵуеит, иахьа аҽазыҟаҵара ҳамаӡам, избан акәзар, ргәабзиара ауп, ргәы иацҳауеит. Спартакиада ҟалома сынтәа Очамчыра? Иҟалоит, зынӡа агәаҳәара роуеит. Уа шәааир ареспубликахь шәышцо жәдыруама? Иаҳдыруеит. Нас ани аекзаменқәа хәыҷык ирццак шәаԥхьарымҭеи, уи зынӡа агәаҳәара рнаҭоит. Сҩыза иниҭиуаз саргьы сҭиндаз ҳәа. Убриоуп ихаҳаны иманшәаланы изцо. Ара сара иазгәасҭар исҭаху, абри шиҳәаз еиԥш, Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иҵала заа ашкол хәыҷқәа абри ирылахәу аԥышәарақәа, 7-тәи, 11-тәи акласс, аԥышәарақәа заа ирҭиит, ирыман алшарақәа заа аҽазыҟаҵаразы. Абри аспартакиада аҟны ари аҭыԥқәа, ари акомандақәа рызегь реихшьаала сҳәеит, аха спорт хкыцыԥхьаӡа аиааирақәа згаз иранашьан ахраҿақәа, аԥхьахәқәа, акубок. Абас иҟоуп, абас зегь ранашьан. Ҳарҭ абри алҵшәақәа иааиуа аколлегиа, аҵара аминистр аколлегиа аилатәараҟны абри азҵаара ықәгылахоит, реихшьаала ҟаҵахоит. Убраҟа акоманда иаиааиз акубок, ахраҿа, аҳаҭыр шәҟәы, азыҟаҵацәа актәи аҭыԥқәа, аԥхьахәқәа згақәаз аҳаҭыр шәҟәқәа ранашьахоит. Ҳалацәажәоит, аспециалистцәа алархәны, аҵара ҟәшақәа зегьы алархәны, убраҟа ҳара ихаҳшьаалоит, ақәҿиарақәа реиԥш агхақәагьы иҟоу, мзызс иамоу аҭагылазаашьа шыҟоу, ҳаԥхьаҟа аформат ҳаԥсахуама, ус иҟалома, абарҭ зегьы аҵара аколлегиа аилатәараҟны ҳалацәажәаны иҳаӡбоит. Атлетика хьанҭагь маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп, нас уи иахьа ҳтәылаҿы аҿиара абанӡамоу, насгьы уи иаҳа иуадаҩзар акәхап, ахәыҷқәа ирцәыхьанҭазар акәхап, егьырҭ аспорт хкқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, насгьы, нас уажә иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь иааизакны шәалацәажәозар, иарбан спорт хкы иаҳа аԥыжәара змоу, иаҳа ахәыҷқәа абарацәоу? Ахәыҷқәа иаҳа ақәԥарахь иныҟәозар ҟалап иаҳа ирацәаны. Атлетика хьанҭа азал бзиа, азал ду, ҳа ҳамацара ҳакәӡам изҭаху. Ақәԥаҩцәа, абаскетбол, волейбол, зегьы иахысроуп зал тяжёлой атлетики. Избанзар, афизподготовка дара ртренер издырӡом абри атренер тяжёлой атлетики ишидыруа еиԥш. Сочинский олимпиада анаҟаз, сборная России тренера по тяжёлой атлетике убарҭ ракәын иазыҟазҵоз, ииааит зегьы. Абрагьы аан иаан командак, шәгәалашәома, лыжникцәа, ԥшьҩык роума. Бзианы рҽазыҟаҵан. Сиазҵааит, иабашәҵеи абас сҳәан, у нас сборная Россия, атлетика хьанҭа атренерцәа. Ҩымз-хымз постоянно ирҿын, убри идырҵеит ибзианы ишахәҭоу еиԥш. Избанзар, ани абоксиор абокс иаҳа имдыруеи, ари аштангаҿ сара издыруеит иаҳа, волейбол аҿы иара идыруеит. Нас сааҭк-сааҭк иааирлароуп, физподготовка анаҟарҵо, атренер ирҳәоит сааҭк аҭыԥ, баскетбол сааҭк, нас убыс зегьы хысроуп убри. Урыстәыла ицаны ианаауа, сырмазҵаауеи абоксиорцәа, ишԥоу анысҳәо, ну, ҳацәгьам, аха техникала ҳацәгьам, аха физподготовка Северный Кавказ иаҳа иӷәӷәоуп рҳәоит. Избан? Избанзар рҽазыҟарҵоит, ара иаҟаӡам аҽазыҟарҵара. Агьира каужьит, штанга каужьит ҳәа уи иахәаӡом. Уа ирацәоуп иаҟауҵаша упражнениақәа. Азыҟаҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәома? Азыҟаҵаҩцәа ирацәаны иҳамоуп, аус аҭыԥ ауп иаҟам. Азы аспортзал ауп иаҟам, аусзуҩцәа ыҟоуп. Абаҩрҵәыра ааӡара аспециалистцәеи, ахәыҷытә спортшкола аспециалистцәеи уа рҭагылазаашьа иаҳа иманшәалоуп. Аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа акәым, аспециалистцәа рганахьала ахәыҷытә спортшколақәа аҟны аспециалист бзиацәа ус руан. Иреиҳау аҵара иалганы, СССР аспорт азҟазацәа, абри еиԥш иҟоу, Аԥсны аспорт азҟазацәа, уа специалистцәа рыла ҳаиқәшәоуп уҳәаратәы иҟоуп. Аха арыцҳара ахьыҟоу, абаҩрҵәыра ааӡара ашколқәа рҟны, ашколқәа рҟны аспециалистцәа ҳазхаӡом. Аамҭа ауаҩы нас специалистцәа ҳаман, урҭ рышықәс мааит, рышықәс анааилак атәанчара ицоит, атәанчара ицоит, рхаҭыԥан инеиуа абарҭ роуп. Ҳара иҳамоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны абаҩрҵәыра ааӡара, аспорти азыҟаҵацәа, аха уи ҳалацәажәо ҳалагар аамҭа ԥыҭк ҳзагоит, изымцои? Изымцои абри ашкол аҟынтә, ашкол ахь аусура изымцои? Ицаратәи иҟаҵатәуи? Абри даара азҵаара шьҭыхтәуп. Ас ҳашцо ҳцар, 10 шықәса, 15 шықәса аамҭа ашьҭахь ҳусқәа даҽакала иҟалар ҟалоит. Убас иҟаҵатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Урыстәыла алимитқәа анаҳауа, егьырҭ аспециалистцәа, егьырҭ аспециальностцәа ҳарымҭои, абригьы абаҩрҵәыра аганахьалагьы иҳамазароуп алимитқәа. Ара иҟоу убас иҟаҵатәуп. Алимитқәа анрырҭо, ихазымхо, ҳарҭ ираҳҭоит есышықәса, Аԥсны аҳәынҭқарра университет ираҳҭоит аспециалистцәа хазымхо, раионцыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа школқәа аҟны изазымхо раҳҭоит. Убас иҟаҵатәуп, алимитқәа абри ихазымхо, убра ишьтәуп. Убра иануҭалак аамышьҭахь, убрантә ауаҩы дҭалароуп, данҭалалакгьы, шықәсыки шықәса ҳакәӡам, хәышықәса аус иуаат, аус аниуала аамышьҭахь, нас агәыблырагьы кәатмажьа иааныжьнгьы дцаӡом. Хәышықәса еиҵымзароуп. Егьи шықәсыки шықәса уи хәмаргоуп, уи ауӡом. Ҳара аспециалистцәа иҳамоуп ауниверситет, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет, аспециалистцәа хауржьуа, аспециалистцәа ҳазхаӡом. Процентла угозар, 50-60% роуп иахьа аус зуа специалистцәа, егьырҭ специалистцәаӡам. Урҭгьы абжеиҳарак тәанчаҩцәоуп. Абри азҵаара шьҭыхтәуп, азҵаара зыԥшаатәуп. Уи ишәҳәаз, сара ауниверситет аусзуҩцәа сыман, иҭало даараӡа имаҷуп. Уи ахырхарҭала иалгогьы, ишышәҳәаз еиԥш, аус руӡом. Уи зыздырҳәало еиҳараӡакгьы улафахәуп, иаахтны иаҳҳәозар. Анаҩс рдипломқәа уа иҟаишьҭуп ирацәаҩнгьы, уигьы аус ӡбашьас. Убригьы абри ишысҳәаз еиԥш, изымцои? Аспорт бзиа ибоит, дцеит, абни аспециалистцәа хазымхо, абри изысҳәаз еиԥш, алимит ақыҭа ашколқәа ирыҭатәуп. Ақыҭа ашколқәа ирыҭар, уи даналгалак аамышьҭахь, аус имуркәа аус иуеит. Ианырымуагь ыҟоуп, ианымгьежьуагь ыҟоуп. Ианырымуагь ыҟоуп, аха иаҳа ԥыҭк, иаҳа хәыҷык, ишԥарҳәо, шьаҿа дук ҟанаҵоит. Даҽа зҵаарак ахь ҳаиасуеит, нас, абри аспартакиада иалагалоуп аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа. Уи аханатә иалажәгалама, мамзаргьы уажә ааигәоума, насгьы дара ахәыҷқәа ишԥарыдыркыло абри аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, рдыруама? Аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа ҳара иҳамоу ҵҩа змам, ашәҟәгьы ыҟоуп, еихышәшәа, еиҵаршәшәа зегь ануп. Ԥыхьагьы сҳәахьеит, Ваханиа ҳәа дыҟан аспециалист ду, иҭижьит, хышәҟәык иҟоуп. Убра аԥсуа милаҭ хәмарра абри 13 шықәса ҵуеит, Олег Лакрба еицырдыруа азыҟаҵаҩ, ари уаанӡагьы Лыхнашҭа аныҳәқәа рҟны имҩаԥигон. Дааит, дысзааит, абри, иҳәеит, уазхәыц, иҳәеит, абри иалаҳгылап, иҳәан, абри иалаҳгылеит. Аиаша шәасҳәап, аԥхьа иалаҳгылт аԥсуа милаҭ хәмарра, убра дара ԥшь-спорт хкык иҟоуп: ашьаҟахалара, алабашьа аршәра, ахаҳә арԥара, аҵаргыла ахыԥара. Абри ахәыҷқәа убас бзиа ирбеит, убас бзиа ирбеит абарҭ ахәыҷқәа. Раион цыԥхьаӡа имҩаԥырго иалагоит. Иара аҳарџь уамак аҭахӡам. Ақәыц иалхны алабашьа лауаргылар, алабашьа акәу, ашьаҟа лауаргылар, уи нас метрак анизынаԥшы ижны иҟауҵар, ицәшәаны егьины ишыҟаз, хышықәса иузхоит, иахьӡу. Убра ихалалоит алабашьа аршәра аԥсуа милаҭ. Ҳара иҳнарҿиар, ҳара иӡырҳамгар, аԥсуа милаҭ хәмарра аӡәгьы иӡыригаӡом. Ҳара иҳамоуп. Уи акәым, ҳара ҳаԥхьаҟа, абри аформат аԥыхьагьы сҳәеит, аԥсуа спартакиада, ашкол хәыҷқәа рспартакиада аформат ҳаԥсахыр, иалаҳгылар ҳҭахуп аԥсуа милаҭ хәмаррақәа иҳамоу рҭахь, иҵегь алаҳгылар ҳҭахуп. Уи адагьы, иара апрограммаҟны, ашкол абаҩрҵәыра апрограмма ыҟами, апрограммаҟны хәыҷы-хәыҷла иалаҳгылоит. Ҳара иӡырҳамгар иӡызгоз аԥсуа милаҭ хәмарра, мап зҳәода ҳара иалаҳгылар? Иалаҳгылоит. Ҳәарада, иалаҳгылоит. Иахьазы ашкол программаҿы иҟаӡам. Мамоу, аԥсуа милаҭ. Иҟоуп, иҟоуп, аха иҵегь иалагалатәуп, иҵегь иҟами аспорт хәмаррақәа, урҭ аспорт хәмаррақәа иалагало иҵегьы иалаҳгылар, аӡыргара имоуеи, арҿиара имоуеи, аизҳара имоуеи, ҳара ҳмилаҭ хәмаррами, ҳаҳтәоуми? Иаҳҳәап, абри раионла иаҳгозар аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рҿы аиааира згада? Шәасҳәоит, шәасҳәоит, шәасҳәоит. Иаҳа иазыҟаҵадаз? Аԥсуа милаҭ хәмарра. Актәи аҭыԥ ргеит Гәдоуҭа араион. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Аҟәа. Ахԥатәи аҭыԥ ргеит Аҟәа араион. Ани аконтингент ахьмаҷу. Имаҷны иалахәу. Ааи. Аԥшьбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагра араион. Ахәбатәи аҭыԥ Тҟәарчалаа, афбатәи Очамчыраа, абыжьбатәи Гәылрыԥшьаа, аабатәи аҭыԥ ааныркылоит Гал араион. Абас иҟоуп. Ахәыҷқәа бзиа ирбоит. Азҿлымҳара ду. Ҳаԥыхьа дара ҩыџьа роуп иҟоу, аха иҵегь ҳаԥхьаӡара ҳар ҳҭахуп. Нас игәаҳҭароуп абри араион аҟны имҩаԥырго, ахылаԥшра аҭахуп. Ицаны ирыгу-ирыбзоу гәаҭаны абас абас иҟаҳҵароуп. Ишәыцхраауада, иаҳҳәап, абас еиԥш иҿыцу спорт хкык аналашәгало, аспециалистцәа шәывагылоу, мамзаргьы уи шәара шәымчқәа мацаралоума? Ҳазааҭгылан сара уажәы, иара абри аԥсуа милаҭ хәмарра ҳазҿу абарҭ ԥшь-видк иоуа ҳәа, араион аҿы инымҩаԥаҳго, абри ҳналагеижьҭеи иахьымҩаԥысуа Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿоуп. Абра аиҳабы ишиҳәаз еиԥш, иара ахышықәса ракәӡам, есышықәсагьы ҳаԥсахуеит ҳара убри алаба. Алокациа ауп иаҭаху. Есышықәсоуп иаҳԥсахуа. 6 метрак иааиуа алокациа, метрак ижны ашьапы нҭаргылан, уи иара уҩнапы ахьакәшаша, ишакәшаша, астандартқәа ҳдыруеит. Егьигь зынӡа имариоуп алабашьа ҳәа, убригь 6 метрак иаурсуеит агьежь, абас алаба ҵарсны, алабашьа, аԥсуа алабашьа рышәны иалеиҵо, уигьы уҩнапала изаамҵо ҳәагьы аҟаӡам. Ахаҳә ахьабалак иҟоуп. Ахаҳә ахьабалак иҟоуп. Ахаҳә урԥоит. Егьи ҩ-лабак ларсны аҭыԥантәи аԥара аҵәыргыла ахыԥара зынӡа имариоу усуп, изхысҳәаауа убри иаларгалеижьҭеи ҳқыҭаҿы имҩаԥаҳгоит. Сынтәа иалахәын 26 школ рҟынтәи 16 школ Џьгьарда ашкол аҿы инеит, Очамчыра араион ашколқәа. Ҩ-ҭыԥк рҟны иаанаҳкылт ҳара, алабашьа алаҵаҟан аԥхьа Џьгьарда ааҳдырбааит рҳәеит. Шларба Баграт ҳәа сызҿу аҷкәын иршәуан. Ианиршәҵәҟьа агәҭаҵәҟьа иалалакьакьа инхеит. Ари џьара магнитк аҭан иман рҳәеит уфизрук. Акы магнит амаӡамызт, аҽазыҟаҵара иман. Еимырдеит, еимырдеит, убри ауп магнитс иҟоу. Иабанӡазыҟаҵо, нас, ахәыҷқәа? Убри азоуп изысҳәо, азыҟаҵаҩцәа, аспециалистцәа рыла шәеиқәшәоума? Аспециалистцәа рыла уажәы аӡәы иоуп уи иаҭаху, са сқыҭа аҟны са исылшазар, Кәтол ақыҭаҿ уи илшазар, егьи ақыҭа иахь 26 школ ахьыҟоу, 16 знеир акәуи, ари аспортзал аҭахума, ари ампыл аҭахума, ари ҽак аҭахыма, ари ауаҩы имч зықәхо, иахьа ҩ-сааҭк, х-сааҭк рыла еиқәиршәаша усуп иара. Убри ауп еиҳарак изысҳәо, 16, 26 рҭыԥан 16 ҳзалахәра акәу, изҭаҳажьра акәу, изынҳажьра акәу, ҳара ҳаԥсуа милаҭ хәмарра ҳара изынҳажьра акәу ақыҭараҿ ҳанханы. Уи город аҿы даҟан измыргылар ауеит, агород ақыҭа ашкол аҿы иарбан ҭыԥым имам, иргылартә ашҭагь имоуп, излихуа амаҭәахәгьы имоуп, аха уи агәыбылра ҳара иҳамазароуп. Ҳара агәыбылра ҳкны ҳашьҭаҳамхыр, ҳхәыҷқәагьы рзышьҭыхӡом. Уажәы Ӷәада ақыҭоуп зегь раҵкыс ахәыҷқәа маҷӡаны иахьҭоу ҳраион аҟны. Азыҟаҵаҩ абра дааигеит, Иадро. Актәи аҭыԥ аанылкылеит Ашәԥҳа хәыҷы ареспублика. Убри аҩыза лҵшәа змоу, нас, амч алша змоу хәыҷы дааумгар, дцәырумгар, дрыцҳами, иара ахәыҷқәа 30-ҩык роума ҭоуп, аха убригь дамыхәаԥшӡакәа, иара азыҟаҵаҩ, нас, Лаврент Ашәба ҳәа доуп, ҳаиҳаб иоуп. Уа Очамчырагь дықәиргылан, актәи аҭыԥ лгеит, ареспублика аҟынгьы дахьаагаз актәи аҭыԥ лгеит. Иара абри аҩыза ахәыҷы даназыҟаумҵо, уанидымгыла, даара рыцҳара дууп ҳәа изысԥхьаӡоит сара. Иахьа, нас, аспорт иадҳәало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Сыздырам, дыҟамзар ҟалап хәыҷык спорт ахь имныҟәо, еиуеиԥшым ахкқәа, нас, аӡәы иубап ҩба-хԥа спорт хк рыла зҽазыҟазҵогьы. Аха ишәҳәарц исҭаху ахәыҷқәа, уи еилкаауп, нас, аспорт ахь иныҟәо ахәыҷы дыӷәӷәоуп, имаха-ишьаха, изеиԥшроу иааидкыланы иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа ргәабзиара аспорт ахь иныҟәо? Иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит сара Урыстәыла иаҵкысгьы. Ҽазыҟаҵарадагьы ара аҳауа цқьоуп, аӡы, аиаша уҳәарами, ҳхәыҷқәа иаҳа иӷәӷәоуп, аха ацхыраароуп ирҭаху, ацхыраара. Ҳрыцхраауа ԥхьаҟа иаҳгароуп. Есымша акы џьарак иазыҟауҵалар, урҭгьы ргәы ԥнаҵәоит, Урыстәыла иугароуп, асборқәа рзыҟауҵар, иҿиалароуп. Абри аспартакиада аҟны есышықәса аԥхьахәқәа ааникылоит Аҷандара акоманда, напылампыл акоманда. Дыспециалиступ, ибзиоуп. Аҵара министрра имҩаԥырго аконкурс иреиӷьу азыҟаҵаҩ аҟны зныкымкәа ҩынтәык далкаахьеит Лазба Фридон. Убас еиҿикааит акоманда Аҷандара ахәыҷқәа рымацара. Аспартакиада аҟны аспортшколақәа ахьыҟоу, адәнақәа ахьыҟоу зегьы дырҩааит. Сынтәатәи аспартакиада аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит. Уи сынтәа мацара акәӡам. Убас еиҿкааны ахәыҷқәа рымаха-ршьаха ӷәӷәаны ақыҭаҿы, ақыҭа хәыҷқәа, иара дыспециалистны азыҟаҵарақәа мҩаԥганы, ақыҭа школ иахьа Аԥсны аспартакиада ахьымҩаԥысуа актәи аҭыԥ ааныркылеит. Уи қәҿиара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Џьгьарда абри акоманда актәи аҭыԥ ааныркылеит. Пицунда акоманда амацара, анапылампыл асразы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Уа аус иуеит аспециалист бзиа Арамиан Александр Александр-иԥа. Аспециалистцәа, ахәыҷқәагьы, ҳарҭ ицәгьоу хәыҷы дҳамаӡам, ахәыҷқәа зегьы бзиоуп, аха азыҟаҵара аҭахуп. Азыҟаҵара, акы злам, Аруна, акы злам уаҩ дыҟаӡам. Ҳара ҳхәыҷқәа аҟыбаҩ, лҵшәа бзиақәа иазыҟоуҵар, иалухыр, абри абаҩрҵәыра аурокқәа анырҭауа, аицлабрақәа анымҩаԥысуа, азыҟаҵаҩи аурокқәа ргәеиҭозар, аицлабрақәа гәарҭозар, убраҟа далухуазароуп. Акы злам уаҩ дҳамаӡам. Аӡәы атлетика ласразы дманшәалоуп, аӡәы аштангазы, аӡәы аԥсуа милаҭ хәмарразы, даҽаӡәы даҽакы напылампыла. Абарҭ рызегьы аспециалист, абаҩрҵәыра ааӡара аспециалисти ахәыҷытә спортшкола азыҟаҵаҩи абарҭ еимаданы, абарҭ далырхуазароуп ахәыҷы. Даналуха, шаҟаҩы аталант ду рыманы, шаҟаҩы аспорт аҟны лҵшәақәа ус иаанхеит, ус иаанхақәаз абас иҟоуп, аспециалист акраҵанакуа. Нас ус анакәха, абри ашкол аҿы абаҩрҵәыра урок шԥамҩаԥысуеи, ишахәҭоу имҩаԥысуама иара, иаҳҳәап, нас уи арҵаҩцәа зынӡагьы иахьыҟам ыҟоуп ашколқәа рҿы, абаҩрҵәыра специалистцәа ахьыҟам ыҟоуп, уи аҩыза апроблемагьы ыҟоуп, аха иахьыҟоугьы иарбан ҩаӡароу иамоу абри аурок, уигьы хадоуп, жәаҳәарада, зны-зынла нас ус еиԥш ацәажәарақәа ыҟоуп, абаҩрҵәыра аурок аҭыԥаны даҽа маҭәарк анымҩаԥырго ҳәагьы, уи уажә сагәылалаӡом, ишԥамҩаԥысуеи абаҩрҵәыра аурок иахьа ҳашкол аҿы? Убри, нас иара иҳәоит ажәа, абри сара исҳәар исҭаху, абаҩрҵәыра аспециалист дахьыҟоу аус ахьиуа, аспециалист дахьыҟоу апрограмма ыҟоуп. Абаҩрҵәыра ааӡара апрограмма ыҟоуп. Убри апрограмма иақәыршәаны аус иуан. Дыспециалиступ. Уи аинститут далгахьеит, аҭҵаара дууп. Испециалистым ицәыцәгьахоит. Ицәыцәгьоуп убри аурок апрограмма иҭагӡаны аҟаҵара. Иаҳҳәап, алагарҭатә классқәа. Иаҳараӡак алагарҭатә классқәа аҟны абаҩрҵәыра рызҭо асахьаҭыхрагьы, абаҩрҵәырагьы, аматематикагьы зегьы ирзеиԥшым арҵаҩы, алагарҭатә класс арҵаҩы лоуми? Ус иахьыҟоугьы ыҟоуп. Ус иҟоуп. Ари аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны иҳамаз арҵаратә институт аҟны иҟан акафедра, абри абаҩрҵәыра акафедра хазы иҟан. Абарҭ азыҟарҵон, аттестациа рхысуан арҵаҩцәа, алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа, ирҵаҩцәа рханы иҟоу абарҭ ихысуан. Аибашьра еилгеижьҭеи абри акафедра абаҩрҵәыра аспециалистцәа аузышьҭуа рыда алагарҭатә класс арҵаҩцәа ихысӡом. Уи дааганы арҵаҩра аурок луҭеит. Сахьаҭыхралагьы луҭеит, аматематикагьы луҭеит, рызегь рзеиԥшны иҟоу мҩаԥылгароуп. Иҟалҵои абри, дахымсзар? Аспорт закәу лзымдыруазар, абаҩрҵәыра закәу лзымдыруазар? Ус рҳәоит, абаҩрҵәыра нас урокқәак рылҭаат. Аматематика алагарҭатәи акласс аҟны дахымсзар, егьи абызшәа дахымсзар, ахәбатәи акласс аҟны даннеилакгьы иҩузырҵома? Убри иҩызоуп. Шьоукы убас ргәы иаанагоит, чавракаршә. Чавракаршәла ахәыҷқәа, мап. Ари маҭәаруп. Амаҭәар ишахәҭоу еиԥш, ари ҳхәыҷқәа роуп, агәабзиара анбеиуа? Агәабзиара актәи, аԥшьбатәи акласс аҟны игәабзиара, абаҩрҵәыра хьысҳаны, ари ахәбатәи аҟны агәабзиара узаагома? Абас еибыҭами абарҭ рызегьы? Абри аҵлара ҳара ҳаҭахуп, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны алагарҭатә класс. Хымԥада, аттестациа рызутәуп, идырҵатәуп, убасҟаноуп ашкол аҟны аусура азин анрымоу, иауҳәозар. Иара ашкол аҿы аус зуа абаҩрҵәыра рҵаҩы, иаҳҳәап, ԥышәак аизырҳара ҳасабала курсқәак шәырхысуама, аҵара аминистрра шәзеиҿнакаауама, иаҳҳәап, ус еиԥш иҟоу? Знык иаҟан сынтәа, убыс, убри акурс аганахьала наҟынтәи, ҳәаанырцәынтәи ааны, Очамчыра, убра салахәын саргьы, алекциақәа ихәҭаз, ишахәҭаз иаҳзаԥхьаны, убыс ҩымш имҩаԥаҳгон, нас ҳахысит, са схаҭа сцахьеит, избахьеит. Дара, сгәаанагарала, даара ус бзиоуп, иагьа диплом умазаргьы, ари еиҭах иузеиӷьымзар, ауаҩы изеицәаӡам, уаҩы изымдыруа, зегьы идыруашәа ибоит, аха иузымдыруа даара акыр уҵанарҳәоит, даара абри аладагартә класс аҟынтәи дырӷәӷәатәуп шышәҳәаз еиԥш, ауаҩы дарӷәӷәоит, абри ашьапы инацәоит, агәыцә инаҭоит ауаҩы. Маншәала усуп, даара уи шықәсык ҵыԥх мацара акәӡам, есышықәсала имҩаԥгалазар, ибзиоу усуп ҳәа сазхәыцуеит сара. Нас иара абаҩрҵәыра урокгьы маҷк шәалацәажәарц сҭахуп, насгьы анкьа нас абаҩрҵәыра анырҳәоз ахәыҷқәа ргәаҵ ԥыҳәаны аурок ахь инеиуан. Иахьа изыхҟьо сыздырам, аха ахәыҷқәа маҷӡак, нас убри абаҩрҵәырагьы уиаҟара гәазыҳәара рымаӡам ҳәа ус еиԥшгьы информациақәа ыҟоуп, иашоума убри иаҳҳәап? Убри аус иашатәуп. Ахәыҷы агәазыҳәара зимоуа ҳәа сыгәы иаанаго, сара агәазыҳәара зимоуа ҳәа, ахәыҷы дшыхәыҷу, школ шьҭа иқәра абранӡа иахәҭоуп ҳәа днаган данырҭа, абра математика, аԥсуа, абаҩрҵәыра ҳәа анаҟала, абри аханатә агәыбылра анизымк, ахәыҷы ахәбатәи акласс аҿы даннеиуа, 10 шықәса далган 11 шықәса рахь диасуеит, 11 шықәса рышьҭа абаҩрҵәыра агәыбылра узиркӡом. Ари аханатә аахыс ушьҭа дхәыцуа, ихатә хәыцра аниоу нахыс абаҩрҵәыра агәыбылра убысҟан ишьҭихроуп. Уи уантәи инеин, хәба рҟынтәигьы инеиуа, испортсменқәагь дыжәбап, аха уи шәҩык рахь аӡәы ирымҳәо усоуп иара шыҟало. Иара ус уахьахәаԥшуа, абра ԥхьан аҷкәын ииҳәозгьы сазхәыцуеит даараӡа, ҳаргьы убыс убри азал азыҳәан ҳрыцҳауп, аиаша шәасҳәап. Иаҟаҳҵои? Зынӡагьы шәымаӡам. Зынӡагьы ҳамаӡам, амш цәгьақәа ыҟоуп, асоуп, ари қыҭоуп, Џьгьарда қыҭа, мызкы асы нышьҭоуп, ианамуӡогьы убап, аха иҳамоу имҩаԥаҳгои? Ашашка, атеннис, ашахмат. Абас, абаха, уи игәы ҩнаԥҵәоит, азы аҩныҵҟа ахәыҷы игәы ҩнаԥҵәоит, азал имазар, аӡынра дуӡӡа, аӡынра аанҵәеит, март азы ҳара араионтәи аспартакиада ҳалагоит. Ҳара асы ҳаналҵлак, ахәыҷы дазааӡаӡамкәа днаган дықәсыргылар акәхоит амш цәгьақәанӡа. Ақәа дцәыргылан дузазааӡом. Убри азы даара рыцҳара дуны иҳамоуп ҳара убри азал ахьҳамам азы. Иара ус шҳамаӡамгьы, 80-ҩык рҟынӡоуп ҳара Џьгьарда ҳашкол ахәыҷқәа итәоу. Араион аҟны аицлабрақәа ахьцоз, 26 школ ахьыҟоу, ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылеит сынтәа. Актәи аинтернат школ 400 инарзацны иҭоуп, аҩбатәи аҭыԥ, аҩбатәи ашкол убригь 400-ҩык инарзацны иҭоуп. Ҳара 80-ҩык ҳшааз абас ахԥатәи аанаҳкылеит. Исҳәеит, уара, ҽа 250-ҩык шәахьҭоугьы ауп, ахԥатәи шәа шәзымгеи, сҳәан. Ус ахәыҷы уи аспортзал иман азаҟаҵаҩ арҵаҩы, схәыҷы дцәырызгаӡом ҳәа аӡәгьы сиқәшаҳаҭӡам, днеигароуп, азал уман, ахәыҷы қыҭаҿ ианаҟала, ахәыҷы дазааӡан, напылампыл ума, шьапылампыл ума, мҵәышәымпыл ума, изакәызаалакгьы ахәыҷы араион аҿы, ареспубликахь дузаамгаргьы, араион ахь днугароуп. Ну, ахәыҷқәа раазара ус имариаӡам, хәышықәса, фышықәса зхыҵуа, бжьҩык, ааҩык, зныкала ианнеи, ицәыцәгьоуп атренергьы, характерк имоуп, аӡә дгәаауеит, ихәыҷқәами, аӡәы илшоит, егьи илшаӡом, аӡәы ишьамхы ӷәӷәоуп, аӡәы ибӷа ӷәӷәоуп, абарҭ зегьы сааҭк, ҩ-сааҭк иазыҟауҵалоит хәыҷы-хәыҷла. Нас уаргьы ахәыҷқәагьы ушьцылоуп. Нас аб иеиԥш бзиа урбоит, ус ауп ишыҟоу аспорт. Аурысцәагьы ирымҳәо, тренер это как отец, дом родной, спортзал это дом родной, урысшәала иаласҵоит, аха. Убыс аспортзалқәа анаалак, атренергьы убра дҟалоит шьымҭан инаркны хәмыҽханӡа. Џьаргьы дцаӡом. Ахәыҷқәагьы инеиуеит, иагхаз дҟалап, заа инеиз дҟалап. Убри аспортзалқәа ҟамлакәа, абри ҳцәажәарагьы убыс иаанхоит. Убыс ҳцәажәалоит, есышықәса ҳаизаны, абас мчыла, хәыҷы-хәыҷла. Иаҭаху аспортзалқәа роуп иаҭаху. Нас аҿиара ҟалоит. Анахь уԥшыр, Дагестан, Чечня ухәаԥшыр, азалқәа, аулқәа рҿы азалқәа ҟарҵахьеит. Ҳара агород аҿы, ақалақь аҿы, астолицаҿы азалқәа ҳамаӡам. Убри иаанагои, нас ахәыҷы данцалак, урҭ иаҳа амч рылоуп, алашара рымоуп азы, алшара. Азыҟаҵарақәа рымоуп. Азыҟаҵарақәа рымоуп, атурнирқәа рахь ицоит, асборқәа рахь ицоит. Ара аҩныҟа дцеит, фба рзы иҽазыҟаиҵеит, аҩныҟа дцеит, уаҳа акгьы ибаӡом. Аӡын ақәа ауеит, аспортзал имамзар, џьаргьы дцаӡом, аҩны дтәоуп. Аспортзал имамзар, иҽазабааиҵо, ақәа анауа. Асы уеит, ақәа ауеит. Шәеилкаауп, абри ашколи аспорт школи аимадара, нас, даараӡа имаҷуп ҳәа шәалацәажәеит уажәраанӡагьы. Еибанӡеимадоу, иаҳҳәап, русура шԥеиҿкаау, шәышԥеиҿкаау, ашколқәеи шәареи шәеимадоума, иаҳҳәап, уаантәиоуп шәара шәахь ахәыҷқәа шнеиуа? Ахәыҷқәа ашкол аҟынтәиоуп иахьнеиуа. Усгьы уахь инеиуеит. Аха ирҳәо ҳамаҳауеит, џьара зал аҟаӡам, џьара рҽазыҟарҵаӡом, инеиӡом. Ну, убыс иԥсыҽуп ашкол аҿы физкультура, избан сыздырам. Начало всё равно иахьалаго ашкол аҿы ами ахәыҷы дахьалаго аҵара, иибо зегьы уброуп иахьибо, нас ауп аспортзал ахь данцо. Уажә сынтәа иацлеит ахәыҷқәа рацәаны, хәышықәса, фышықәса, абыржәы хәба, фба, бжьба, ааба шықәса зхыҵуа абыс рашьцәа рышьҭаланы инеиуеит. Аиҳабы данцалак, егьигьы иҭахуп, ҩыџьа-хҩык ахьыҟоу. Убыс инеиуеит, ахәыҷгьы хәышықәса зхыҵуа дукыроуп, дышьҭоуҵароуп, дышьҭухроуп, абыс дыкны иҽазыҟауҵароуп, гимнастика иурҟаҵароуп, деиҵухроуп, уи даара џьабаа аҵоуп. Дааӡатәуп. Даҽа зҵаарак, нас, уажә ааигәа иҟан аинформациа, атәыла ахада ипрограммала абарҭ ашколқәа зегьы рҿы ишьақәыргылазарц аспорт иадҳәалоу атәқәа еиҿказарц. Аусура иалагахьоума? Абри Аԥсны Ахада идҵала аилатәара ҳаман. Ашколқәа зегьы рҟны ирзыҟамҵозар, 90% абри атәқәа ҟарҵараны иҟоуп апрезидент ипрограммала. Иахьазын ҩ-школк аҟны, х-школк аҟны иҟаҵаны иҟоуп, иалгоит, егьыргӡам, убарҭ игәаҭатәхоит, акомиссиа алхны иаҳа еиӷьу алырхуан. Ари иҟазҵаз даҽаӡәуп, ари иҟазҵаз даҽаӡәуп, атендер ҳәа уҳәозар, да? Абри иалырхуеит, абри нышьақәдырӷәӷәалак аамышьҭахь, ҳәарада, ари ашықәс азыҳәаны аихабалагьы иҟарҵоит ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп. Џьгьарда ақыҭа абыржәы аҟаҵара иаҿуп. Шьҭа егьрыгым, сентиабр акәым, 15 мшы, мшеижәа рҟынтәи убри адәахьтәи аполе анцәа иҟозар, апрезидент иааиҵаз усуп, нас изҿу усуп. Иалагеижьҭеигьы уамак ҵӡом, аха специалистцәа бзиақәоуп, иубоит, рус нарыгӡарц егьрыгӡам. Спортзал ҳамам, аха абри ахьҳауз иахаҵгылаз, абри абас иахәҭоуп ҳәа изыӡбаз, убырҭгьы идуӡӡан идууп ҳәа расҳәар сҭахуп. Амш анбзиоу ибзиоуп. Уи акгьы ҳамаз. Акыр иаԥсоуп. Абыржә БРИКС иаҟаз асоревнованиагьы ақәгыларагьы иаҳнарбеит. Абри единоборство иаҳа ирнаалон. Кавказ ҳнымхо, ахԥатәи аҭыԥ, актәи аҭыԥ, бокс, борьба, штанга, убарҭ роуп еиҳарак акы зго. Убри иаҳа хәыҷык иацхраарами, афутбол, баскетболгьы, уи усгьы-усгьы иҟоуп, уигьы иацхраат, аха абри иаҳа ицо направление, убри уацхраар, нас усоуп ишыҟаз, Северный Кавказгьы алҵшәа ҟалоит, алҵшәа. Нас иааидкылан аихшьала ҟашәҵарц сҭахуп, абри аспартакиада хшәыркәшеит, алҵшәақәагьы еилкаахеит, аха аԥхьаҟа иаҳҳәап, иҟоума иаҳа ус зыдулатәу, иаҳа иԥсахтәума, џьара формак шәхәыцуама, ҿыц лагалақәак ҟаҵатәума, еилкаақәас иҟашәҵеи абри аспартакиада аҟынтәи, аԥхьаҟа азыҳәан? Аԥхьаҟа ари есышықәса имҩаԥгатәуп. Ари мҩаԥгашьа, имҩаԥаамгар ҟалаӡом. Ари имҩаԥаагароуп изегьы аспорт хкқәа. Абра аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ирҭаххеит аӡысра. Аха абассеин уигьы апроблемами. Уажә иаҳҳәап, Аҟәа иҟоуп, Гагра иҟоуп ҳәа. Атеннис ду, убригьы ирҭахуп. Убригьы Гагра иҟоуп, Гәдоуҭа иҟоуп, Аҟәа хԥа. Ари храионк аҟны апрограмма аҟны иалоугылар, егьырҭ араионқәа ҳара иҳамаӡам, ари хҩык, спорт хкык аҟны иалажәгылар, ҳара аихшьаалақәа рҟны аҭыԥқәа иаҳго, аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа ҳаҳауеит. Абас иҟоуп ԥшьба-хәба раион аҟны иҟазар аспорт хкқәа. Еиԥшны. Еиԥшны иҟазар, аҳәарада, ари апрограмма аҟны иалаҳгылон. Иҟоуп абыржәы акарате ҳәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри акарате, атенниси ҳаԥахьа иалаҳгаларазын аусқәа мҩаԥаагар ҳҭахуп. Иҭҵааны, раионцәа иабаҟоу иаҳҳәап, каратегьы олимпиатә спорт хкны иҟарҵеит уажәы. Ҳара иалаҳгалар ҳҭахуп. Ишәыгхеи Очамчыраа, иарбан ҭыԥ саҭамыз, еиҭахгьы ахәбатәи аҭыԥ, уигьы бзиоуп, хымԥада, аха еилкаақәас иҟашәҵеи? Иҳагхаз убриоуп, иҳагхаз ҳәа досу иҭыԥ аҟаны уажәы аӡәы даҳҳәап, анапылампыл дадгылазар, иус нагӡаны, илыҵшәа бзиан иаарԥшны, егьи дзыдгылаз илыҵшәа бзиан иаарԥшны ицазҭгьы, иҵегь аҩаӡара еиӷьхон акырӡа, иҩашьаӡом уи, аха ани аӡәы заҵәык актәи аҭыԥ игеит ҳәа, егьырҭ абыжьбатәи аҭыԥқәа ганы, ари акомандақәа зегьы ануԥхьаӡалак уахь узцәырҵӡом. Досу иара ус дзыдгылаз ишахәҭаз инагӡаӡамызт, убри ауп убранӡа аҩаӡара заҳмоуз ҳәа убыс сазхәыцуеит сара. Нас аԥхьаҟа иҵегьы аус. Аԥхьаҟа иҵегьы дырманшәалоуп, досу инапы зку, аспорт хкы дзызку, иҵегь ихала ирыӷәӷәароуп, ихәыҷқәа ирыӷәӷәароуп, ихәыҷқәа шьҭихроуп, аԥхьахә угарц азы. Аҟәа ақалақь актәи аҭыԥ шәымоуп, нас уи ихьӡара бзиоуп, хымԥада, иаҳҳәар ҟалома, нас, уи иаанагома, зегь рыла, нас ишәылшоит, аԥхьахә ҭыԥ шәгазар, ус анакәха, шәыспорт хкқәа зехьынџьара аҿиара бзиа шәымоуп ҳәа, насгьы абри актәи аҭыԥ зыбзоуроу ҳәа шәгәы иаанаго? Мамоу, мамоу, ус исҳәаӡом. Гәдоуҭа акоманда ӷәӷәоуп, Калдахәара интернат команда ӷәӷәоуп. Уи атлетика. Ҳаиԥшуп, ҳаиԥшуп. Иааидкыланоуп ишысҭаху, хырхарҭак мацара акәымкәа. Абри аспортқәа рызегьы еидкыланоуп. Акоманда. Командақәа, ну, Аҟәа иаҳа алҵшәа рымоуп егьырҭ рыҵкыс. Арҭ ирыгқәоу рацәоуп араионқәа. Шәҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Иаҳа еиӷьуп. Насгьы даргьы арахь иаақәаз ауп, зегьы Аҟәа инхоит, арахь Тҟәарчал ауаа маҷуп, Очамчырагьы ауаа маҷуп. Иҟоу ауаа аус руеит, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьхоит, ацхыраара рырҭазар, зегьы ҟалоит. Азин сышәҭозар, нас ҳдырраҭара хсыркәшоит, жәаҳәарада, аспорт зегь раԥхьа иҳаргылоит, хымԥада, уи агәабзиара иадҳәалоуп, амилаҭ ргәабзиара. Нас иахьа БРИКС имҩаԥысуаз ахәмаррақәагьы алҵшәақәа бзиоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, аԥхьаҟа жәаҳәарада иҵегь еиӷьхоит. Дасу зегьы шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.